Mae'r gwobre yma yn dod yn gyflym ar ail ddornod y sioe fawr yn 2024 a mae hon yn wych. Dyma ni newyddion arbennig o dda yn mynd ar wobr gynta, Brynython Delight. A'r hosglwm a'r garden goch yn brawf bod y wobr gynta yn mynd i Brynython Delight. Yn iddo i CJ Merrick. Bradley Merrick yn dangos, a wedyn mae hon wedi dod lawr o Swydd Efrog. So Pennal Galaxy fan hyn. Ddim wedi brido mor bell yna, wedi dod lawr o Yorkshire gyda Stuart McNeill ar gyfer heddi. Hon wedi dod yn bell fyd, yn drydydd. Mae dyn ni Jessie Apicella yn dangos Thornton Park Lady Pride. A ti yn aros yn Horse Hill, fel maen nhw'n gweud, drwy'r wythnos. Yn y lori? Ie, yn y lori. Ie, mis cyn cael babi. Ie. Ac allai ddychmygu ar ôl yr holl enillion bod yna awyrgylch hyfryd yn y ddiwedd nos. Oes, mae yna llongyfarch. Hefyd tybach o ddathlu pen y tosbori, siwod. Maria Pichella with Thornton Park Lady Pride. In fourth, 929, Matthew Attrell and Stanaway Gwen O'Gwen. In fifth, 942, Bryn Jones. Wel, dyma ni, mae'r carne yn codi'n uchel a Brynython Delight yn llawn balchder ar ennill yma yn y sioe frenhinol yn 2024 gyda'r Cobiau Cymreig a'r dosbarth Eboles i adfeirch tair blwyddod. Nawr gyda'r saith CJ Merrick a Brynython Delight. A dyna ddiwedd ar y dosbarthiadau yn y Cobiau Cymreig ar gyfer heddiw. Ond dyn ni symud ymlaen nawr at brif